Appíngém appíng golopé kumríksudung. Siloké anu video sopé silo ngo dung Naboisa Higher Secondary School field so, nolu médupé, okkom idun émna. Mane ngok ajon arung kídí sé NCC latak, émpila NCC dok la ajok practice moil suldak, édé kato. Odokké nolum supak édíkko video dekhai larang, odok díng nolum dekhai pé sestang ki, odokké kati lutoka video sém skip mapé. Sa, hal poto video. Ek, do, ek. Chepot. Ekebare chepot. Ekebare daine pot. Bae mereka bae pot. Ekebare daine pot. Daine mereka bae pot. Ebar de, chepot. Samne se thacha. बाएं से एक कदम चाल। एक, दो, बाएं, एक, दो, sorry, sorry, जैसे, जैसे। মাৰ খাব, মাৰ খাব। मजा आ रही है ना? Odokké practice moil sunam odok adai gabong, odokké ngok video sém sék sék ko ngela ngok channel sém subscribe ma subscribe biteka, odokké like biteka, ajon arum dopé share biteka, odokké siloké video sém soko ma podung.